Nyob zoo na, sawv ntxov hnub no lam rov qab los thaij cov qaib qub no tso rau peb tau saib na. Tus ntawm no kuv tus lau pom ob, tus lau laus. Tus ntawm no yog kuv tus lau pom ob, qaib mos. Tus puag pem no yog kuv tus lau pom ib, khib xyaw tus poj pem no. Tus lau no hawj tshaj plaws, tus lau no coj mus tso qua hav zoov qab qus teb tshaj plaws na tus no na. Kuv tsis tau cuab ib nteeg li na tus no. Kuv yeej los yuav tau los ces yeej tsis tau cuab li, tsis khoom cuab li na. Tus dab laug muab rau kuv nws haj tseem noog kawg nkaus li, puas nyob lawm kom tsij rau siab tso me nyuam na. Tus no nws cuab tau ntau heev na. Nws yuav los ua qaib ka thwm lawm ces nws cuab ib xyoos xwb ces nws tua kiag, nws tau tua kiag xwb yog 18 phom diam no na. Tau tua, nws dib 18 nteeg tuaj tag nrho tsis sav ib nteeg li no ces nws tua ces cov tau ces thiab cov tsis tau ces ib nrab sib npaug. Cov tau ntshe nws tua tau ntshe muaj kaum tawm tus xwb ho cov es tsis tau xiam muaj xya yim tus diam. Thiab nws dib ob peb nteeg yog tuaj pom nws lawm no ces nws pheej muab sav sav no na, ces nws tua tsis tau coob tab sis mas hais txog qhov dib tuaj xwb ces tsis ntshaw leej twg tus li no na. Tus no qaib qus nab ob os. Tus tom no yog tus kwv tus, tus kwv nws tuaj nrog kuv nyob no nws khi tus ntawm no thiab tus tom no na. Tus sab tom no ces nws kuv muab txhom khi xwb ces qus qus li. Ces dai dai taw ces nws ces caws li na. Ntshe yuav khi li ib as thiv tej ces nws thiaj yuav seej. Tus ntawm no mas niag kwv twb khi ntev los khi tau ntshe muaj ib hlis no, hawj hawj tas zog na, kaus taw ntse na. Ob hnub no xav mus laib cuab qaib kawg tsoom phooj ywg tab sis tsis khoom kiag li. Tsis khoom kiag li thiab tseem ceeb ces nyob rau sab nram no ces lawv tsis tshua pub laib lawm na, sab Vias no na. Lawv tsis tshua pub laib lawm, ib yam cov kwv tij Hmoob sawv daws thiab kwv tij Los Tsuas lawv sawv daws puav leej nyiam nyiam plob ua ke ces dib qaib no ces xij xiaj na, ces lawv pheej me ntsis muaj teeb meem txog ntawm qhov dib qaib no no ces lawv txawm tsis tshua pub mus laij lawm na. Tus no yog tus lau nab ob, tus lau laus, tus lau nab ob, tus lau laus na. Tus no kuv tso tau ib zag me nyuam lawm, ob tug lau tam sim no luaj nquab na. Kuv tus lau nab ib pem no, ob hnub ntawm ib kuv tso tau ib zag, ob tug twb luaj nquab lawm, ob tug puav leej lau tag nrho tab sis mas kuv tsis nyob lawm ces tshuav lawv xwb ces lawv tsis ua zoo saib ces tuag tas lawm na. Ntuj los nag ntub ces tuag tas lawm. No ob hnub no nws yog kaum tau ntse ntse lawm na, kaum tau ntse ntse lawm. Tab sis tus qaib no ces ib yam li hais tias kuv khi tso sab nraum no xwb ces nws nyob saum nqaj ces cov laus laus nyob sab nraud coob coob ces cov pheej los ya ncaws tas li na, los ya noj qhauv saum nqaj ces ya ncaws nws ces nws pheej me ntsis dai taw ces nws pheej me ntsis ntshai cov. Kuv muab khi lawm, kuv yuav coj peb mus saib kuv tus lau qaib Luam Phab Npas, tus lau laus kuv yuav sab Luam Phab Npas los. Kuv yuav sab Luam Phab Npas los. Yog tus hauv no na. Tus no tus kuv yuav ntawm tus phooj ywg es Yeej Huam na. Kuv yuav twb yog xyoo 2019 lawm na kuv yuav na. Tus no los laus peb xyoos qaib xyoo no na. Tus no xyoo no tsis tau cuab kiag li ces tus kwv muab cuab tau ob tug xwb na. Cuab tau ob tug, muaj ob tug muab tua sav lawm no ces txawm lawv tsis tau cuab lawv qaib coob coob lawm no ces kuv txawm rov qab muab nqa tuaj vias no lawm, kuv muab tso poj lawm xwb na. Tus no muab tso poj xwb. Thiab nws ua qaib laus heev ces nws tsis tshua hawj lawm na. Koj coj mus ces nws tsis tshua qua lawm ces nws tsis tshua hawj lawm ces lawv txawm tsis tshua dib lawm. Cov poj phaj qe yog peb tug lawm na, plaub tug, ib tug nyuam qhuav nteg hnub no thiab na. Tshuav ob tug tom no, ib tug pom ib ho ib tug yog es nab peb lawm na. Tus sab tim ub yog nab ib, tus sab tom no nab peb. Tus lau yog lau qaib dib xwb os. Muaj ob tug, ib tug poj nab ib thiab ib tug es poj qaib dib nteg qe lawm na. Tso tus lau ntawm no. Ces peb rov qab mus saib kuv tus tod lawm. Peb rov qab los saib kuv tus ncaws neeg no na. Ho peb hnub no mas hawj tshaj plaws li na. Hawj tiag tiag heev tiag tiag li lawm. Koj cev taw no rau ces ncaws cuag no lawm xwb. Koj ntiv tes no ces nws yeej los ncaws li na. Peb hnub no hawj heev, ib lub ploog no xwb na. Seej seej thiab xwb. Tus no zoo cuab heev na, ua li cov qaib ces tus kuv tag siab tshaj plaws tus no na. Tus no ces yeej tsis tib muaj qhov tib li na. Cuab tuaj los kuj tuaj zoo kawg na tus no na. Tus no kuv coj mus cuab kuv tua thawj thawj phom ces kuv muab tua raug tsis sab ces tsis laib na. Tuaj zoo tshaj plaws na, qua leej thib ib tag qua leej thib ob xwb ces qaib qus tshwm plaws na, qaib qus nyob kuv dib es sab ntus hav sab tom no ces nws tuaj sab ntus hav sab tom ub tuaj na, hla coj qaum roob tuaj na, hla ib lub coj qaum roob tuaj. Qaib qus nyob deb lawm kuv tsis paub, ces kuv cia li tso qaib qua xwb ces nws cia li hla tuaj. Saib li no xwb na. Peb hnub no ces tsis khoom laij, seb hnub twg yog khoom laij tso mam thaij rau nej saib na.